Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Nyauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh, zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai? muoz-doic aac, meih mbuo dauh dauh longx nyei fai? Yie se laengz zingh Tin-Hungh weic longx nyei. Hnamv daaih mbuo maaih deix hnyangx-jeiv hlang deix nyei mienh, daaih hnangv yie ganh nor, maaih deix ziangh hoc mbuo se longx kuh yiem nyei, maaih deix ziangh hoc mbuo yaac maaih baengc nyauv deix mbuo. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo haih jiex mingh jiex daaih duqv nyei wuov deix ziangh hoc mbuo za'gengh dor-ziec Ziouv aqv. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh. Naaiv se yiem Matv^taai 28 zaang 6 taux 20 yiemc, aengx yiem Gong-Zoh 1 zaang 1 taux 11 yiemc. Matv^taai 28 zaang 16 taux 20 yiemc, aengx yiem Gong-Zoh 1 zaang 1 taux 11 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Wuov deix 11 dauh sai-gorx mingh Gaa^li^li Saengv, taux Yesu heuc ninh mbuo mingh wuov norm dorngx. Yietv buatc Yesu, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix ninh. Mv baac maaih deix corc hnyouv maiv dingc. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Ih zanc aengx borqv Gong-Zoh 1 zaang 1 yiemc mingh. Zien oix nyei Ti^o^fi^latv aac, yie fiev da'yietv buonv sou gorngv Yesu zoux nyei gong caux njaaux nyei waac yiem ninh jiez gorn zoux gong taux Tin-Hungh dorh ninh faaux tin-dorngh. Maiv gaengh faaux tin-dorngh wuov zanc, ninh longc Singx Lingh nyei qaqv paaiv ziangx waac bun ninh ginv daaih nyei gong-zoh. Yesu zuqc hoic liuz maengc, nqa'haav 40 hnoi gu'nyuoz ninh hinc cuotv camv-nzunc bun ninh nyei gong-zoh mbuo buatc, yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh za'gengh ziangh jienv. Ninh yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Yesu caux gong-zoh mbuo yiem wuov zanc, ninh hatc gong-zoh mbuo, Maiv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh. Zuov jienv zipv yie nyei Die laengz bun nyei zingh nyeic, dongh yie mbuox meih mbuo wuov. Yo^han longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac maiv maaih mbu'ziex hnoi Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Gapv zunv wuov zanc, gong-zoh mbuo naaic gaax, Ziouv aah! Ih zanc taux ziangh hoc meih oix liepc I^saa^laa^en Guoqv jiez daaih hnangv loz wuov nor fai? Yesu dau ninh mbuo, Zaangc Diex longc ninh ganh nyei hatc maaz dingc daaih nyei ziangh hoc caux nyutc zeiv haaix zanc taux maiv zeiz meih mbuo oix zuqc hiuv. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Gong-zoh mbuo mangc jienv ninh faaux wuov zanc, maaih dorv mbuonx daaih torngv jienv Yesu. Ninh mbuo ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Gong-zoh mbuo corc yiem wuov nuqv-nuqv nyei mangc jienv lungh. Liemh zeih maaih i dauh zuqv jienv lui-houx baeqc souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen gorngv, Gaa^li^li nyei mienh aah! Meih mbuo zoux haaix nyungc souv jienv naaic mangc gu'nguaaic lungh? Leih nqoi meih mbuo naaiv dauh Yesu, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Meih mbuo buatc ninh hnangv haaix nor mingh, ninh aengx oix hnangv wuov nor daaih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov dauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv aqv. Jiex daaih wuov mbuo duqv juangc jienv gorngv taux Ziouv Yesu zuqc siouc ziex nyungc kouv, se laaix meih nyei zuiz yaac laaix yie nyei zuiz. Nqa'haav zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, Zuqc mienh longc maanz leiz zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh siouc kouv taux daic. Aengx gorngv nzunc tengx mbuo jangx jienv gorngv, Ziouv Yesu zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh mborqv, zuqc siouc kouv, zuqc mienh longc maanz leiz zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax, siouc kouv diev mun taux daic se laaix yie nyei zuiz yaac laaix meih nyei zuiz. Ziouv Yesu buatc mbuo oix zuqc dingc zuiz, ninh cingx daaih korv-lienh mbuo. Ninh cingx daaih maiv gunv ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, ninh laengz diev jienv siev ninh nyei maengc weic njoux meih yaac njoux yie, caux lungh ndiev yietc zungv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv nyei, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh wuov deix mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Mv baac yiem lungh ndiev corc maaih mienh camv gau, maaih camv haic zungv maiv gaengh haiz jiex Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mv baac maaih camv nyei yaac haiz nyei. Haiz liuz wuov deix maaih deix se goiv hnyouv sienx, mv baac maaih camv nyei yaac ngaengc jienv hnyouv taux ih zanc maiv gaengh oix goiv hnyouv. Mv baac Ziouv Yesu yaac maiv qiex jiez meih mbuo maiv gaengh goiv hnyouv nyei mienh. Ziouv Yesu yaac maiv nouz meih mbuo ngaengc ninh nyei mienh. Mv baac ninh hnoi-hnoi zuov jienv oix buatc meih mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh hnangv. Mienh muoz-doic aac, maaih deix ziangh hoc nziex mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv, mv zeiz norm nziex mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv mingh haaix ndau go nyei, mingh duqv i buo hlaax nyieqc aqv. Mbuo yaac jangx gau ninh mbuo, ninh mbuo yaac jangx gau mbuo. Mbuo ziouc yietc hnoi zuov jiex yietc hnoi, yietc muonz zuov jiex yietc muonz. Yietc hnoi jiex liuz, taux ninh nzuonx nyei hnoi aengx gauh fatv deix aqv. Mbuo zuov jienv lauh nyei, mv baac nqa'haav laai taux ninh nzuonx nyei hnoi aqv. Mv baac mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh haaix zanc taux biauv. Wuov ndorm mbuo ziouc jiez sin nziouv nyei daaih, mbenc nyanc mbenc hopv mbuo ganh nyanc liuz, mbuo yaac aengx mbenc daaih zuov jienv ninh. Hnangv gaax mbuo yiem mbuo nyei biauv yietv cuotv gaengh ndaangc daaih, mbuo mangc njiec ninh oix nzuonx wuov diuh jauv, mbuo ziouc buatc jauv njiec wuov ndiev horngz mingh. Jauv aengx ngau jienv faaux wuov ngaanc mbaiv, liuz jauv aengx cie-cie nor huing jienv mbong muotv wuov haav bung ziqc mbong mi'aqv. Mbuo zungv maiv lauh maiv lauh yaac bungx mbuo nyei m'zing mangc jienv wuov diuh jauv. Mbuo bungx m'zing haaix zanc yaac mangc jienv oix buatc mbuo nyei dorn mbiaangx naaic diuh jauv, mv fai oix buatc mbuo nyei sieqv mbiaangx naaic diuh jauv, mv fai oix buatc mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv mbiaangx naaic diuh jauv yangh jienv jauv nzuonx mbuo naaiv aqv. Se gorngv mbuo haaix zanc buatc ninh mbiaangx wuov ndiev zorng nor, mbuo za'gengh a'hneiv gau, tiux jienv mingh qam ninh, tiux jienv mingh zipv ninh nzuonx. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu hnangv naaic nor mbenc ziangx hnyouv hnoi-hnoi zuov jienv meih yiem. M'daaih hnangv a'jang mbuo gorngv mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv zipv mbuo nyei mienh nzuonx, mbuo za'gengh oix buatc haic ninh, mbuo jangx haic ninh wuov nor, Ziouv Yesu za'gengh hnamv haic meih. Weic zuqc Ziouv Yesu hnamv meih, Ziouv Yesu ziouc hnoi-hnoi jangx jienv meih yiem, mangc jienv jauv-kuv, mangc gaax haaix zanc meih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac maaih douc meih sienx fim ndortv, meih leih Tin-Hungh go, meih yaac maiv lorz Tin-Hungh aqv. Se gorngv doix zuqc meih hnangv naaic nor, Ziouv Yesu yaac oix zuov jienv meih, oix buatc meih goiv hnyouv nzuonx daaih caux ninh zoux horpc. Yaac fih hnangv nyei, bun taux dauh dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, Ziouv Yesu yaac za'gengh hnamv haic meih. Ziouv Yesu zungv hnoi-hnoi zuov jienv mangc jienv yiem meih nyei hnyouv wuov diuh jauv-kuv, mangc gaax haaix zanc meih goiv hnyouv yangh wuov diuh jauv nzuonx daaih lorz ninh. Se gorngv haaix zanc Ziouv Yesu buatc meih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh nor, ninh za'gengh a'hneiv haic, ninh za'gengh njien-youh haic duqv meih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Mienh muoz-doic aac, ei mbuo lungh ndiev nor, haaix dauh mienh daic liuz, maiv duqv qangx aengx nangh daaih aqv. Haaix dauh mienh daic mingh, maiv maaih da'nyeic nzunc qangx, maiv haih duqv da'nyeic nzunc qangx aengx ziangh naaiv lungh ndiev aqv. Mv baac kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Ziouv Yesu zuqc siouc kouv, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh longc maanz leiz zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax diev kouv taux daic. Mienh dorh ninh mingh zangx jienv la'bieiv-zouv, mv baac taux da'faam hnoi, Ziouv Yesu aengx nangh daaih. Ziouv Yesu aengx nangh daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo caux ninh nyei sai-gorx mbuo aengx yiem naaiv lungh ndiev 40 hnoi. M'daaih hnangv a'jang mbuo juangc jienv doqc wuov deix Ging-Sou nor. Dongh Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev 40 hnoi nyei ziangh hoc, ninh longc ziangh hoc camv nyei caux ninh nyei sai-gorx mbuo caux ninh nyei gong-zoh mbuo. Ziouv Yesu aengx caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo aengx zoux ziex nyungc gong, aengx zoux ziex nyungc jauv daaih bun cing ninh nyei sai-gorx mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daic mingh, Ziouv Yesu za'gengh aengx nangh daaih aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu zoux nyei sic se oix bun cing ninh nyei sai-gorx mbuo bungx laangc sienx duqv Ziouv Yesu za'gengh nangh daaih ziangh jienv nyei. Weic zuqc Ziouv Yesu caux jienv ninh mbuo nyanc njuov, caux jienv ninh mbuo nyanc mbiauz. Naaiv bun cing sai-gorx mbuo hiuv duqv yaac bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv jien-daic njoix hnangv nor, ninh mbuo maiv haih nyanc ga'naaiv, ninh mbuo maiv haih nyanc hnaangx, maiv haih nyanc njuov, maiv haih nyanc mbiauz. Ziouv Yesu yaac zoux ziex nzunc peix fuc nyei sic bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc. Se hnangv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo juangc yiem yietc norm biauv. Ninh mbuo nyei biauv longx nyei, ninh mbuo nyei biauv ndipc nyei. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei gaengh guon longx-longx nyei forv jienv. Mv baac Ziouv Yesu maiv zuqc koi gaengh bieqc. Ziouv Yesu maiv zuqc yangh gaengh bieqc. Mv baac Ziouv Yesu bieqc daaih caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo juangc yiem wuov norm dorngx mi'aqv. Naaiv bun cing sai-gorx mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv, Ziouv Yesu maaih lingc zoux duqv nyungc-nyungc nyei jauv. Ziouv Yesu yaac bun ninh nyei buoz dongh dingh hanh nyei naanx ninh nyei sai-gorx mbuo buatc, yaac bun ninh nyei zaux nyei dingh hanh nyei naanx bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc. Ziouv Yesu yaac bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc ninh nyei la'nyapv nyei hanh fai la'nyapv nyei naanx dongh Lomaa baeng longc cang nzopv wuov norm dorngx. Hnangv naaiv dongh Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo aengx yiem 1 hlaax lengh, se 1 hlaax nyeic caux 10 hnoi fai 40 hnoi nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv, dongh Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu oix longc deix ziangh hoc orn ninh nyei sai-gorx mbuo nyei hnyouv, bun ninh nyei sai-gorx mbuo nzauh nyei jauv haih dingx laaih nzengc mingh. Weic zuqc mienh zorqv Ziouv Yesu dingh ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc za'gengh hoic Ziouv Yesu nyei sai-gorx, yaac hoic dongh yietc zungv hnamv Ziouv Yesu wuov deix mienh nzauh duqv kouv haic. Weic naaiv Ziouv Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, wuov deix m'sieqv dorn mingh mangc zouv buatc liuz Ziouv Yesu, ninh mbuo cingx daaih a'hneiv cingx daaih njien-youh. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yaac hiuv duqv mi'aqv. Ziouv Yesu paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Gaa^laa^li wuov buangh ninh. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo mingh taux Gaa^laa^li wuov duqv buangh ninh, duqv buatc ninh mi'aqv. Maaih deix za'gengh a'hneiv njien-youh haic, mv baac maaih deix hnyouv corc maiv dingc, sienx fim corc maiv dingc gorngv Ziouv Yesu za'gengh nangh daaih aqv fai mv fai, maiv zeiz Ziouv Yesu. Weic naaiv dongh naaic deix 40 hnoi gu'nyuoz, mbuo ndongc haaix yaac sienx gorngv Ziouv Yesu zoux nzengc nyungc-nyungc dongh wuov Ziouv Yesu oix bun ninh nyei sai-gorx mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh za'gengh daic mingh, ninh za'gengh nangh daaih aqv, ninh za'gengh ziangh jienv nyei. Hnangv naaic nqa'haav taux Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ziouc paaiv waac mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, heuc ninh mbuo maiv dungx gaengh cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh, mv baac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zuov taux ninh mbuo duqv zipv tengx ninh mbuo wuov dauh Ziouv Singx Lingh. Ziouv Yesu hnangv naaic gorngv mbuox liuz ninh mbuo, Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh ziouc paaiv nqa'haav laai nyei waac bun ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, yiem lungh yiem ndau nyei hatc maaz Tin-Hungh bun ninh nzengc mi'aqv. Aeqv, Ziouv Yesu yaac oix zuqc nzuonx tin-dorngh aqv. Mv baac maaih gong camv haic Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo nqa'haav oix zuqc zoux se dongh naaiv. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, meih mbuo oix zuqc tengx yie zoux zorng-zengx, se zunh kuv fienx nyei zorng-zengx, se zunh njoux en nyei zorng-zengx, se zunh mbuox maanc fingx mienh gorngv haaix dauh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc zorng-zengx, wuov norm zorng-zengx. Ziouv Yesu yaac maiv zeiz gorngv zunh yiem meih mbuo naaiv laangz duqv aqv. Mv baac Ziouv Yesu paaiv waac hniev-hniev nyei mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, aengx mingh taux gormx mingh taux jomc Yu^ndie Saengv, aengx mingh taux gormx mingh taux jomc Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh taux gormx mingh taux jomc lungh ndiev zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, weic bun lungh ndiev maiv sienx Tin-Hungh wuov deix, maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu wuov deix, haih duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx ziouc haih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, ziouc zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, nqa'haav maiv zuqc dingc zuiz. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc 2000 lengh hnyangx jiex daaih aqv, Ziouv Yesu paaiv naaiv deix waac bun ninh nyei sai-gorx mbuo. Ninh nyei sai-gorx mbuo za'gengh ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux, ziouc zunh kuv fienx jangv jienv mingh. Yietc doic zunh jiex yietc doic, taux mbuo nyei lungh ndiev daaih, mbuo cingx daaih haih duqv haiz kuv fienx. Mbuo cingx daaih duqv sienx yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei gong, dongh Ziouv Yesu paaiv bun ninh nyei sai-gorx mbuo wuov, Ziouv Yesu yaac paaiv bun mbuo liuz aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc yiem mbuo nyei laangz jiez gorn zunh kuv fienx buangv mbuo nyei laangz, aengx zunh kuv fienx buangv mbuo nyei saengv, aengx zunh kuv fienx taux buangv mbuo nyei deic-bung, aengx zunh kuv fienx buangv lungh ndiev mingh. Naaiv se benx meih nyei gong yaac benx yie nyei gong. Weic naaiv mbuo cingx daaih lomh nzoih oix zuqc juangc jienv zoux Ziouv Yesu nyei gong. Meih tengx yie maaih qaqv, yie tengx meih maaih qaqv. Meih orn yie nyei hnyouv, yie yaac orn meih nyei hnyouv. Mbuo ziouc lomh nzoih haih zoux ziangx Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong, se zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx buangv lungh ndiev wuov, yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Daaih ganh hieh Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauh nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungh gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baengh mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih, mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Ziouv sienx lorz duqv nyaanh, jangx ndaatv nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hopv. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dongh Ziouv Yesu paaiv ziangx naaiv deix waac bun jienv ninh nyei sai-gorx mbuo. Ziouv Yesu ziouc yiem jienv ninh nyei sai-gorx mbuo nyei nza'hmien leih ninh mbuo ziang naaic faaux lungh mi'aqv. Dongh Ziouv Yesu faaux lungh nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo nyei m'zing dauh dauh nuqv-nuqv nyei mangc jienv Ziouv Yesu, buatc Ziouv Yesu gunv zoux gunv hlang, taux gu'nguaaic mbuonx ziouc torngv ninh maiv buatc mi'aqv. Ninh mbuo corc mangc jienv nyei ziangh hoc, maaih i dauh fin-mienh daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo Gaa^li^li nyei mienh aac, meih mbuo zoux haaix nyungc mangc gu'nguaaic lungh? Dongh meih mbuo mangc jienv faaux lungh wuov dauh Ziouv Yesu, ninh hnangv haaix nor faaux lungh, nqa'haav ninh aengx oix hnangv wuov nor daaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv, dongh 2000 hnyangx jiex daaih Ziouv Yesu njiec I^saa^laa^en nyei deic-bung, cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov. Wuov nzunc ninh cuotv seix daaih benx mbuo lungh ndiev mienh, benx mbuo baamh mienh. Ziouv Yesu benx baamh mienh se weic zuqc Ziouv Yesu hnamv mbuo, Ziouv Yesu oix njoux mbuo. Mv baac Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc nor, se maiv zeiz cuotv seix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh aqv. Mv baac Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc nor, se daaih zipv sienx ninh nyei mienh. Mv baac dongh maiv sienx, maiv goiv hnyouv, ngaengc jienv hnyouv maiv sienx ninh wuov deix, zungv zuqc dingc zuiz. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov meih mbuo maiv dungx zuov. Se gorngv meih mbuo haaix dauh mienh muoz-doic maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nyei mienh nor, tov meih maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Tov meih gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv sienx Yesu, nqa'haav ziouc maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc aqv oc. Sienx daaih mbuo ziouc lomh nzoih haih zuov jienv Ziouv Yesu nzuonx da'nyeic nzunc mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc nyei buangh ninh aqv. Baengh orn nyei yiem oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh.